Ini dia rekomendasi mesin cuci top loading yang menu programnya simple banget dan pastinya mudah dipahami semua kalangan. LG T2107 NBTW, kapasitas 7 kilo, pas banget buat kebutuhan harian dan desainnya juga cakep dengan pintu yang sudah soft closing. Tapi yang paling juara, menu programnya yang super simple. Gak perlu banyak mikir, tinggal power, pilih mode, terus start. Cocok banget buat kita yang pengennya sat-sat langsung beres. Walaupun simple, mesin cuci ini tetap punya fitur-fitur yang gak ketinggalan, seperti mode quick wash, pop clean, dan turbo drum yang bikin cucian bersih maksimal. Untuk konsumsi listriknya 400 watt dan garansinya 1 tahun motor dan 1 tahun spare part. Yuk langsung aja check out di MJ Grosir Elektronik.